¡Ela! ¡Ábrenos, Ela! ¡Ay, pero qué desesperados, Tizoc! ¿Qué pasa? Que tenemos que ver el final de 1000 pulgas contra la medusa salvaje. Enciende la televisión, Pedrito. Ela, tienes que hacer algo con esta televisión. Deberías de cambiarla. Ay, Tizoc, lo importante es que puedan ver a 1000 pulgas. Pulgosos y lluviosos días vive nuestro superhéroe cuando el sonido le advierte el eminente peligro que viven los polluelos de un pájaro carpintero que han hecho su nido en el tronco de un árbol. Acompáñenme a ver esta historia, porque recuerda nuestro lema: solo hasta que el último árbol sea sembrado y el último animal rescatado, nos daremos cuenta que podemos tomar vacaciones. Solo hasta que el último árbol sea sembrado, el último animal rescatado, nos daremos cuenta que podemos tomar vacaciones. Pedrito, los polluelos necesitan ayuda. ¡Vamos! Pedrito, ¿eres tú? ¿Ya en el nido? Pedrito, necesitamos subir. Se escucha que los polluelos gritan: ¡tienen hambre! ¡Qué suerte que traje mi cuerda de seda de araña, que es muy resistente! Incluso la han comparado con el acero. Nuestro héroe ahora piensa que los polluelos sufren. ¡Vamos, Pedrito, escala! ¡Mira qué hermosos polluelos de pájaros carpinteros! Recuerda que estas aves se distribuyen por casi todo el planeta y la familia tiene unas 218 especies. Uy, creo que 1000 pulgas está metido en un problema. Los padres de esos polluelos están cerca seguramente y los defenderán. ¿Tú crees, Ela? Sí, Pedrito, tú ya sabes qué va a pasar. Seguramente le van a picotear la cabeza. Si eso sucede, Tizoc, 1000 pulgas tendrá un dolor de cabeza de 1 semana, ya que los pájaros carpinteros pueden picotear 20 veces por segundo y hasta 12,000 veces al día. No quiero ver cómo se enojan los padres de esos polluelos que seguramente salieron a buscar gusanos o algunos insectos. ¿O fueron a tu restaurante favorito, la manzana gusanada? Pedrito, ¿que no de casualidad el narrador de la serie, 1000 pulgas, el superhéroe? El superhéroe de todos los niños de Tras las Huellas de la Naturaleza. ¿Es el Cuetlas? Mira, Ela, ahí vienen los padres de los polluelos. ¡Oh, Pedrito, vámonos! Creo que estos polluelos no están en peligro. Y así, una vez más, nuestro héroe logra regresar a estas crías de pájaros carpinteros a sus padres, que no andaban perdidos, andaban de parranda. Porque recuerda, todos los polluelos tienen derecho a una familia, a un hogar digno y a una buena alimentación.
como nuestros amigos de la familia Piciforme o pájaros carpinteros. ¡Córrele, Pedrito! Y así llegamos al final de nuestra aventura de hoy. Pero recuerda que solo hasta que el último árbol sea sembrado y el último animal rescatado, nos daremos cuenta que podemos tomar vacaciones. Solo hasta que el último árbol sea sembrado y el último animal rescatado, nos daremos cuenta que podemos tomar vacaciones. Detrás las huellas de la naturaleza reportaron el alelo de Erma, Pedrito, el perrito de las praderas, Tizoc el ajolote y Mil Pulgas, el héroe de todos los niños. Radio Guapo, Lobo Radio y Radio Roxito, dejando huella natural. En la edición, nuestro carpintero favorito, Luis Diego Peralta.